I-69 meerartai Spaniamut Costa Bravamut unammiarlutik aallalersut alakkarterpavut. I-69 U-14 14-iupput, U-16 15-iullutik, angajoqqaanillu ingiaqateqarlutik. Meeqqat angajoqqaavi qaammatini qulaaluani 350.000-it katersorsimavaat aningaasannaniarnerit assigiinngitsut atorlugit. Tassa meeqqat misigisassarsiortinniarlugit nuannersumik taavalu arsaq. Taanna aallaavigalugu turneringimi ilaajartussaapput Spaniami Costa Brava Cupi. Siorna angalaffiginikuusaa Aalborg City Cup tassa malitseqartinniarlugu nuannisarnikuunermut massakkut. Suli annerusumut, pissanganarnerusumut tassa angalasussanngorput. Taamatut angalaneq aamma akikitsuinnaagunanngilaq. Qanoq ilillunga aningaasat pissarsiarivisigit aamma qassit atortussaavisigit? Tassa taalluaannarlugu aningaasat 350.000 missaat atortussaasimavagut angalaneq tamaat maanngaanniit sani aallarnitsinngaanniit Spaniamut uterlugulu. Taakku oorit katersorsimavagut angajoqqaat qasusuillutik aasiit ulapittaqattaarnermik kaffertitsisarput. Arfininngornerit tamangajaasa taavalu bankkortitsisarlutik. Taava taakku saniatigut aamma lodsedelinnik tuniniaasarsimapput eqqugassagissaartorujussuarnik. Taakkulu saniatigut aamma sponsorinut allaaqartaqattaarnikuuvoq tassa suliffeqarfinnut aningaasanik qanoq qinnuloorluta. Qujanartumik aamma iluatsitsilluarpugut siorna takoreernikuugamik pujuusunngortissinnaavapput massakkut soorluli ajornannginnerusorluunniit qinnuteqaatigeqqinnissaa. Meeqqat arsaqataasussat holdit marluupput, U14-it, 14-ini meerartallit, taava U16-it, 15-ini meerartallit. Katillugit arsaqataasussat 29 holdit marluk. Maanngaanniit aallaqataassapput 26, taava Danmarkiminngaanniit pingasut ilanngutissapput. Tassa ullumikkut aallaruni oktober 14-ianni Københavnimut unnuilaariarlutik ullaaralaakkut arfineq-marluk busserlutik aallassapput Spaniamut, 30 timer bussertussaallutik. Assut pikkunalaarniartukassaavaat. Taava sapaammi tikikkuni ualikkut pingasunut aqaguani ataasinngornermi tassa turneringa aallartissaaq. Tassa turneringa aallartiinnartoq ualikkut Camp Nou tassa alakkartissuaat pulaarlugu Stadion Tour. Taanna marlunngornermi pisussaagaluarami, kisianni pingasunngornermi Champions League-ertussaammat sillimaniarneq peqqutaalluni marlunngornermi alakkarsinnaannginnamikku ataasinngornermut ippassaq nuutsillugu allagarsipaatigut. Aamma ajunngilaq. Champions League isiginnaarniarpa taava? Suu, taanna katersuinitsinnut ilaanngilaq, nammineq akilerlugu qaninneq iluatsilluariarmat, naak akisulaaraluartoq 1700-mi qummut billetsi ataaseq nammineq isiginnaariarusuttaa akilerlugu tassa isiginnaariassuaat pingasunngorneq oktober 19-ianni unnukkut qulaaluanut tanneq qulaaluanut. Neriuppugut fjernsynikkut arlaatigut nuissasut aappalaartorpulluunniit imaallaat takulaarnerussuugami. Una piviusunngorpoq taava aamma siunissami aamma allanut immaqa pilersaaruteqareerpusi. Taalluaannarlugu ukiut marluk tulleriisiinnarlugu piffissarujoq annertoorujoq angajoqqaat atorlugu taamani katersuiniarnikuupput immaqa qasusooqqalaarpugut, tamatta naatsorsuutiginngilarput aamma aappaagu angalassalluta. Angalaqqissagutta tuatsilaaq. Kisianni I-69 U12-ertaa pilersaaruteqarput aappaagu arsariarniarluta Danmarkimut, taanna cupimut, taanna turneringa aamma annertoorujussuaq. Taakku tassa I-69-iminngaanniit tullinnguullutik aallartussaassapput aappaagu. Meeqqat arsittut angajoqqaavi neqeroorfigitinnertik soqutigalugu katersiniarsimapput. Siorna Danmarkimi cupperami aamma taava massakkut aamma neqeroornikuugami ilaasinnaassugut taava angajoqqaaqaterput pilersaarusiornikuugami aamma imaattoq misiliisinnaalluta. Taava akuersaarlutalu imaattornikuuvugut. Aningaasannanniarneq sivisuumik ingerlassimassavarsi? Suu. Qaammatit qulaaluat tassa taakku katersorniarsarinikuuagut taavalu illoqarfimmut imaattornikut, aningaasaliinikut, tapiisorpassuit tunniussinikuupput I-69-imi. Meeqqani unammiaqataasut aperaagut sumut nalernersut. Barcelonamut. Spaniamut. Suliartorlusi. Unammiarluta. Arsariarluta. Qangali pilersaarutaava? Suu. Suu. Qanoq sungiusarnikuuisi? Qangali. Qangali sungiusarnermik aallartippunga. Angalanissarsi qanoq ippa? Nuannarinaq. Pissanganaq. Sumut unammisaqattaassuisi? Kuupaasissuarmi. Costa Brava. Costa Brava. Danmarkimi eqqaartussaavusi aamma? Suu. Aa, suu. Danmarkimi sulerissuisi sungiusarlusi unammissuisi aamma? Uternermiugunarpoq futsalimi unammissuugut. Meeqqat Atuarfik Jørgen Brolundimi atuartut sammisaqartinneqarnerat paasiniaaffigaarput. Ilinniartitsisuat Rutsi meeqqat suut sammineraat aperarput. Anden klassit aalisarnermut atortut sammivavut. Atii taavalu aamma sanaartorlugit sikumi aalisarneq qanoq ingerlasarnersoq. Amuarfiit assigiinngitsut, sikumi taavalu aamma umiatsiaaqqani taavalu qassutinut. Aamma imerniaraangami. Aamma sikunik. Siunertaavoq aalisartut kulturiat itinerusumik ilikkassammassuk meeqqat. Uagut aalisartoqarfimmiuugatta ila. Fabrik. Fabrikkilu aalisartut pillugu. Suliguna suliarigassiuk? Fabrikki umiarsuaq karserlu. Taavalu inuk qerititsivillu. Qimussillu. Suut atorlugit sanavisiuk? Karsi. Soormi taamaattuliorassi? Mos. Uani sapaatip akunnera aalisakkat sammigassigit? Suu. Ulloriaq suliorassiuna? Fabrikkilioratta. Fabrikkimi sulerisarpat? Aalisakkanik aggiusseriarlutik qassit kiiluunersut misissoriarlugit taava tunisassanngortittarpaat. Paasiniaagassi tamaaliortarnersi? Suniguna suliarigassiuk? Una kilisaa aalisagalerlugu. Qaleralu. Qaleralu. Pisaqarsuaq. Karsikuni fabrikkilioratta. Soormi fabrikki? Aalisartunik sammigatsigu taava eqqaamasagut malillugit fabrikkilioratta. Fabrikkimi sulerisarpat? Os. Immaqa aalisakkat suliarisarpaa? Jaapani sammigatsigu. Suna paasiviuk? Imaattoq. Atuarneq taavalu nerisassat atisallu qanoq ittarneq. Jaapanimigut sulerisarpat? Imaattoq. Atuartut misutsissimagaangamik ujameqaraangamik pinnersaraangamik. Kukitiamersimagaangamik atuartumik isattartut. Jaapanimiunngooq suut nerisarpaat? Imaattoq suaasasuusit aalisakkallu uunneqit. Jaapanimigooq nerisarpugut seeqqummerlutik. Taava imaattoq. Nerigaangami qinoqqaartarput ikannerit. Uanga paasivara nerisassat, aalisakkat, riisit, suusillu soorlu nallittoraangamik aatsaat suusinngooq nerisarpaat. Uanili sammigatsigu. Taava suna paasivisiuk? Nunarsuarmi uanili timersuutini ukiut sisamat utaqqisarput trænerluarlutik unammisarlutillu soorlu arpanneq timersuutillu ikattut. Taava arpannermi aamma makku rekordi pissinnermilu. IIP-mi. Olympiamut tunngatillugu arpannerinnaat pingassigit? Naa, aamma timersuutit allat soorlu futsali sammivarput uagut, taava kisianni futsali aamma ilaannginnami, pissutai aamma ujartorlugit. Suut ilaannginnersut. Taava aamma arpannerit ikattut pivaat verdensrekordit, qassinik ukioqarnersut arsartartut soorlu tamakkua. Nuanneq. Sinerissami Qaqortuminngaanniit aallartipparput, isiginnaarluarisi. Ja, tassa isiginnaagassarput Akin Knudsenniippoq Ivaaraq, innarluutillit angerlarsimaffiat. Taavalu sapaatip akunneri siuliani taakaniissimavugut. Jooru, tassa UG41 susimagatta. Ja, tassa sapaatip akunneri 41 innarluutillit sapaatip akunnerat. Tassa assigiinngitsukujunnut aaqqissuisoqartarami. Taakani illumi sungaartumik ikani ivaaqami ulloq ataaseq kikkunnut tamanut ammatitsipput alutornartunillu isiginnaagassaqarpoq. Isiginnaarluarisi. Sapaatip akunnera 41 innarluutillit sapaatip akunnerat innarluutillit angerlarsimaffiini assigiinngitsutigut malunnartinniarneqartarpoq. Inuusuttut innarluutillit Qaqortumi angerlarsimaffiat Ivaaraq sungaartoq innarluuteqartut tallimat najugaqarfigisaat ulloq ataaseq kikkunnut tamanut ammatitsimmat innarluuteqartut paasisassarsiorfigaagut. Malunnartinniartarparput ima ineqartut soorlu uanga pilluaqqusarpakka ullormut. Sapaatip akunnerimmassuk. Taava qiimmassarlutik arlaannik nuannisartillugit. Soorlutillugit. Erinarsorlutik qitiutigalutik. Taava qanoq aaqqissuusarpisi, neriqatigiissitsisarpisi? Nerisarigissaarnerusarput savatorlutik soorlu. Taava ilaqutaatik nereqatigisarpaat aamma. Paninnguaq, tamuussilaalerputit, tamuussilaarputit. Aana. Paninnguaq tamuusseqqilaalerpoq. Tamuussilaasagami. Uku. Uku tamuussilaasagakkit. Ima. Sunaakku? Kiks. Qanermaana arrorsilaartarami. Arrorsartarami. Paninnguaq uku misililaasagamigit. Una issiavik iluarsilaariarlugu. Alagu. Kisianni imaat nassuiaatarparput tassami neriartileraangata. Malinnaatinneq, tassami. Ja. Una arlaannik. Inna. Qasoorti. Ja. Ajuku. Ana. Aamma. Taava marlunnik imaateriarlugu. Ima. Ana. Tassa aamma nunguppoq. Paninnguaq qujavoq. Paninnguaq illillu. Taava ullumiuna suususi? Åbent husertugut. Inuit saneqqut isersinnaapput kikkulluunniit takornariarlugu illu qanoq innersoq. Kaffi soorlu tiltiitorsinnaallutik. Atortunik misiliitippagut kivinneqarluni qanoq misiginarnersoq aamma paasiniassagamikkit. Taavalu uani. Ineqartut ineeraat tamarmik soorunami kinaassuseqarput. Angajoqqaavisa piumasaat malillugu pequtilersornikuuvoq. Soorlu ineerangaatsiarput takusinnaavara. Ja. Tassa periarfissaqarluarniassammat soorlu qamutaarartigiga. Tassa taamaappoq ineeqqat iluaqaat angitit uku qamutaasaniiginnartigigami periarfissaqarluarnerit tassani iluartaqaaq. Kivittaataannarmik aamma aterput. Nikerfaaseqarpugut, nikerfassaguni qerattaqqutileqqaarlutik nikivissapput. Aamma suna. Tassa ineqartut pingaarita, ineqartut nuannarisai ujartorneqartarami sulisuininngaanniit. Sooruna kukittut taninnikuuppat? U-41-mi atatillugu kusanarniassammat. Qanoq ateqarpa? Nivi. Yes. Yes. Kikinneq nuannarisorujussuuaa. Kukit kusanat. Qujan. Ita, qujan. Tanillattaasarakkit. Ja. Ullumikkut sui? Uagut 41-rsaartut. Sapaatip akunnerugamikku innarluutillit nuannisarput. Paasisarpinga? Ja. Illit taava qanoq oqaasii paasisarpit? Aperissagukku arlaannik aappimillu naamimillu akisassattarpara. Taava qiviartarpara aappi naamillu. Aamma qungujukkaangama angersimasarpoq siggunni eqitsikkaangami naameertarpoq. Suminngaanneerpit? Maniitsuminngaanniit. Johanne, qummut. Qummut. Tamatigut oqarfigisarput qummut. Aamma ammukaleraangami. Johanne ammut. Johanne, qummut. Kørestudiani ingitsilerpoq. atequtaa ativoq. Ata atiteqqaarlugu peartarput. Naamik kursusiitiginikuunngilarput. Taava kisianni tamaanga suliarluni ilinniartarparput. Læreritsinninngaanniit ilinniarfigisarparput. Qanoq iliussanerluta. Ilinniartitarpaatigut ullut qassit. Ullut marluk neriukkajupput ilinniartitarpaatigut qanoq isigissanerluta. Sulileraangatta. Atortorissaarisi soquttualaartuuvoq pinngitsoorsinnaanngilarsi makku kivitsissutsinnut tunngasut soorlu taamatut arlaannik inissiisagissi. Aatsaannguaq takuarput soorlu qamani inissippaa. Ja. Tamakku tassa maskiina pinngitsoorsinnaanngilasi. Ja, kiviinnassagaluaritsigit aamma unioqqutitsilluta peertaasinnaavagut sullarlukkatta. Una ini mianersiillugu suliassaagami. Annersinnaveersaarlugu soorunami. Kivittaat tamatigut atorneqarput. Aamma sulisoq timaa tassani pineqarpoq. Qanoq tassami sulissagaanni tamakku tungaatigut qanoq soorunami ilisimalluaqqissaartariaqarput? Ilisimasariaqarpoq aamma sulileraangata qanoq atorneqartarnissaanut nuutitserinermut sungiusaasarpugut nuutitserinermut peqaratta aamma ilitsersuisartut. Tassa aamma qulliit ikimaannavipput. Taava isigiarsuttuugami. Ilaa qamiterisaraluarpoq. Ikimaqqusaaginnavik. Ikimassapput, qaamakuluussapput. Ja. Isigiarsuttoqaratta.